Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere öksürüğe iyi gelen mucizevi bir tarifi sunacağız. Kendimizce hastalık olarak görmediğimiz, sık sık karşılaşılan semptom ve reaksiyonlardan biri de öksürük ya da diğer bir ismiyle öksürmek. Peki ne yapmalı, ne etmeli de bu öksürüğü geçirmeli? Öksürük nasıl geçer? En azından bu rahatsızlığı en aza nasıl indirebiliriz? Her birey önce doğal yöntemlere başvurmalı. Çünkü ilaçlar vücudumuzun bir yerini tamir ederken diğer bir yerini bozmaktadırlar. İşte öksürüğünüzü şıp diye kesecek olan o mucizevi tarif. Ben burada 1 bardak 200 ml için tarifi yazacağım. 2 adet kuru inciri küçük 4-5 parçaya ayırın ve cezveye atın. Daha sonra üzerine 200 ml sütümüzü de ekleyelim ve bunu 10 dakika boyunca kısık ateşte kaynatalım. Bu arada bu içeceğin sağlıklı olmasını bir yana bırakırsak lezzetinin bağımlısı olacağınızı da belirtmek isterim. Çünkü harika bir tadı var. Ve artık son. Hafif ılıyan sütü öksüren kişiye içirin. Öksürüğünün yumuşadığını, boğazlarının rahatladığını hissedeceksiniz. Videomuzu beğendiyseniz ücretsiz olarak abone olabilir, like atabilir ve böylelikle güncel videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.